bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani tsopanoli. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani nonse tiyamike Mulungu. Bwelani tsopanoli. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu, believer. Lero pa 10 January 2025. Movie wachiponyeponye kupemphereredwa. Kunalinji nsabatai. Believer, Mulungu walankhula. Nsabatai kwavumbulutsidwa zinthu. Nsabatai tanenepa endi minofu yagawidwa. Movie wabaya. Timanena kuti kumayambiriro kwa chakadere kuchitika zinthu. Kuli mapemphero osiyanasiyana. Kuli nkusala kudya kolekana-lekana. Ne wiki imeneyi Mulungu akhala kuvumbulutsa kuti tichite bwanji moyenerera. Kunalinji nsabatai. Mandelija tinayamba ife mkunena kuti nkhurukumve chosamva adachiphikira mmasamba. Chosamva chidamva nkhwangwa ili mutu. Ndefe tinaona Uziya, mfumu Uziya amene adachita zolungama, amene adantumikira Yawe. Mulungu anena kuti ankachita kusakasaka mu nthawi ya Hezekiya. Uziya amene adachita zongoka, adadzikuza moyipa kwambiri, adagwira ntchito imene siri yake. Ndiye olangiza adamulangiza, ayi ofesi imene mwalowayi si yanu. Jehova kumwamba Mulungu sakusekererani. Jehova amene akukanthani koma adapsa mtima, mbale yofukiza ili mdzanja lake. Zotsatira zake Jehova adankantha khare kuchokera pa mphumi mpakana pa phazi. Ndiye ansembe adankankhako. Wachenjeza adali pa Chinazariya, bwana si ntchito yanu kupereka nsembe m'manja mwanu muli magazi. Ntchito yanu kutsogolera Israeli ku nkhondo, osari kupereka nsembe. Koma chimfumuchi sichidamve, khare idankantha. Ndefe timaona akhare amadulidwa, akhare amapatulidwa. Lero padzadza ambiri lero pa tchalichi dzanthu zakhare, koma sidzidadulidwe nkudzika padera. Dzilibe pakati pa ana Mulungu. Dzina zikutsogolerabe koma zakhare. Dzina zikuyitanidwabe kuti atsogoleri koma dzili ndi khare. Dzili ndi khare. Tamverani, ngati simundula akupasani matenda akhare. Biliva kudziko kuno kuli khare ya lero. Kuli khare ya lero nkhurukumve zonse zimene zimamva nkhwangwa ili mutu. Zikadzudzulidwa osamva, vina vimamva matenda akayamba. Khare tikunena ndi ambiri ali pa pressing team koma zakhare. Ambiri ali pa kwaya koma zakhare. Movie wachiponyeponye. Kunalinji nsabatai. Nkhurukumve mudzimva mukalangizidwa. Nkhurukumve mukachenjezedwa mudzisintha. Nkhurukumve musamakhale andale. Ena chifukwa cha zimaudindo zawo safuna kudzichepesa, safuna kumvetsera aneneri akamanena. Azariya adanchenjeza, bwana Jehova sakulemekezani. Ntchito imeneyi ndi ya ana a Aaroni. Chokanipo ni pamenepo makani kupsa mtima akufukizabe. Jehova adankantha. Biliva amakantha.
ndikunena ndi ambiri kusamva Jehova dakantha, ambiri mwano ndi makani Jehova dakantha. Kunalinji msabatayi lachiwiri tinaona ife kusala kudya koona, kusala kudya koona. Kudziko kuno anthu osala kudya koma dzimene akupanga dzawo ena kusungisa chakudya, ena kupita kalengezesa, ena mpaka na pa wairesi tatenga 40 days yosala kudya, ena mpaka na katsazika kwa afumu, ena mpaka na kumango ipisa nkhope zawo kusamba iyayi maso mudzima nthongo mkamwa osachapa chinkanjo choera kumangoda. Bwanja tikusala kudya kuchita kudzodesera mudzi monse kwapeza anzake akudya nkumati mukudya ife tutatenga 21 kuti dzadya mtsogolomo. Mukuona mkono wangawu kuti wayamba kuphera. Mukuona bwanji mimba yangayi mawiki panopa tsopano tikuthamangira 2 weeks. Mukuona bwanji mimba yangayi kuphera pano tikusala kudya. Mbale tili pa maondo ndati manena ife Mulungu achenjeza anthu orelewa samalandira. Kureko chimene amalandira ndikuthokozedwa ndi anthu mmudzi kuti akusala kudya. Anthu oterewa amangodzizunza ndi njala. Anthu oterewa sapasidwa kanthu. Ndi aja amene amanena kuti Mulungu sakuyankha, ankayankha nthawi ya Mozesi. Vuto silina kupemphera kwanu, kusala kudya kwanu, muchita dzanu. Mukamasala kudya mudzigawa. Mulungu akuyembekezera ntchito za chifundo zanu. Mudyesera, mudalitsena, ena dalitsike ndinu osamasungisa chakudya. Chakudya cha mamawa ndisungireni. Anthu akudya breakfast apeza libiza kupaka bread bwinobwino pali chipisa fika pamene pachaineru ndisaluze tuye kutenga mbale yache kupakula izo azitengazo aziponya fridge. Wina sazigwire zimenezi ndifuna madzulo pano ndidzachite naso palanchi paja. Anthu akudya uyu abwerayo arenga chiboda chache cha nkhuku, dzimiyendo ziwiri dzipalasiro komanso khosi la nkhuku ndikudzatenga msuzo ndikudzathira. Bwanja ndi zimenezi ndifuna ndidye madzulo, arenga ndiwo apatula chakumadzulo sokudya. Anthu ndiwo zina afika pamene pacha pali tiponi nyama yootcha ndithu beef, afika pamene pachaso atenga mapisi awiri nkudzasiya pambali, nkudzatenga za mamawa bread, nkudzatenga ndiwo za masana ziboda ziwiri za nkhuku, nkudzatenga tiponi uja nkudzayikapo, nkudzabweresa sobo mbali nayi, nkudzabweresa nsima mbali nayi, nkudzabweresa mpunga mbali nayi. Bwanja kuti basi zonse ndifuna ndizumbudze madzulo ano. Ndeti manena kuti mbale isanasale kudya koma ngosintha nthawi yodyera. Tikati kusala kudya dzinadzo dzikudusi. Mundimva kaya? Ena adye m'malo mwako, ena adye inu amene mukusala kudya mukuzunza anthu kwambiri. Ena ndino zibambo ndiwo masiya kugula. Bwanji mmangogula ndiwo zakumadzulo zokhazokha pamene mukumasula sakuyankhanitu Mulungu. Ndikufuna kuti anthu adzidya biliva tamvera, anthu adzidya amene amadyera osati kusintha budget yanu mene zilimu ndiwo zabwino tizidya madzulo okhaokha ndipo kumasanaku mudziwengendera masamba. Bonongwe masanani bonongwe ndipo ndiwo zabwino zokazingira madzulo ndikamasula ndila kanthu. Anthu adye ngakhale iwe kusala kudya. Anthu adalitsike iwe kusala kudya. Kureku breakfast yasintha. Bwanja kuti madzote nthawi akwana tangopanga ndikumeneko bread asiyakugula, mbatata asiyakugula. Bwanja tangopanga ni mudzingopanga ndi mkute wagona waudzulo uja ndikumamwa mati chifukwa chakuti iye akusala kudya. Ndimati ndilise pherere mayankho ako sayankha. Lola anthu adye ngakhale iwe kusala kudya. Anthu adalisike ngakhale kusala kudya. Muvi wachiponyeponye kunalinji msabatayi. I believe wina wachathandizika. Hallelujah. Masiku awiriwa lachitatu komanso lachinayi tukamba za pemphero, kulankhulana ndi Mulungu. Pemphero ili magawo atatu. Pemphero kulemekeza ndi kutamanda Mulungu 1. Number 2 kupempha zosowa. And number 3 kuthokoza Mulungu. Imene ndiye pemphero imene Yesu Khristu adaphunzitsa kwa ophunzira ake. Ndipo ife tikuyenera kutsata pemphero imeneyo tijamba ndi kumuyamika Mulungu.
mundimva kaya mukamagwada mudzamba ndi kumuyamika Mulungu kumulemekeza Mulungu mukamagwada osamapanga zanu osamadzitukwana mpemphero ayi osamafunsa mafunso Mulungu nzosavomerezeka mpemphero. Mundimva mwana Mulungu pali zina zimene mukamapemphera mumazichita koma zosavomerezeka mpemphero. Mafunso chifukwa chani mukulola Ambuye adakuzani choncho ndani kuti mudzimfunsa mafunso popemphera? Why me Lord? Ine bwanji sindikubala amuna onse amene ali kudziko kunene ndekhosa kwatidwa muli kuti Ambuye ayi zosavomerezeka mpemphero, zosavomerezeka kumadzitukwana mpemphero. Ambuye ine mundichitire chifundo khwiriro ngati ine galu chabe ngati ine mbuzi chabe ngati ine idzidzi zosavomerezeka mpemphero, zosavomerezeka kuyamba ndizosowa. Iyayi Ambuye ndikudwala, Ambuye ndikuvutika, ineyo Ambuye ndikudwala. Iyayi tayambani ndikunkweza kuntamanda yawe. Hallelujah. I believe Mulungu alankhula china chake kwa wina. Ndinako kutsimikizika mtima ino amene munkapemphera 5 minutes maso mwamwa kusowa chonena pemphero lanu likhoza kupotsa 1 hour. Chifukwa ife tinaona mmene Ambuye Yesu ankamuzira Petro kumunda wa Getsemani kunena kuti simungapemphere nane ora limodzi lokha. Satana akonzeka kuti akupeteni ngati tirigu koma ine ndachita kukupemphererani. Now nthawi yochepa kwambiri pa intercession kupemphera ndi 1 hour. Mundimva mwana Mulungu ndetso tinafotokoza kuti papempherera chakudya sitingapempherere 1 hour pakudalitsa nsima. Ayi mukhoza kupempherera nsima ija 2 minutes olo a minute kungodalitsa ndi kuyamika kuti Mulungu akupatsani chakudya. Musapempherere nkhuku mpakana kuyipempherera ili nzira. Tidadzimvapo pa Isaki nchakubwesero yawo hata Ambuye zikomo chakudya mwatipasa nkhuku ili apayi idakhala nzira nkhukuyi kenako nkutothola kudali mphamba mbalame zodyana nkhuku koma mudaitetezera mpakana idakula kufikira saizi yoti tikhoza kuyidya. Adadusa mwambiri kudali njoka ikadatha kugwiridwa koma Mulungu mudaitetezera atipemphera chakudya imene mpakana 30 minutes riyamandorobo ayi a minute njokwana pemphero tiri modzi kamupita kagona. Tangu muyamikani Ambuye zikomo chifukwa cha tsiku labwino mwayenda nafe kuntchito padanso mchisomo chimenechi. Jehova mutiyang'anire musiku onsewo fikiranso mawa m'dzina la Yesu amen. Gonani ndi mkati mwa usiku mumadzuka sopano ndi 1 hour yopembedzera ndikupinda mawondo ndikuyamba kupemphera mkati mwa usiku 1 hour titonseka. Haleluya. Eti mpakana pemphero oti mukagona mulipo awiri mamuna ndi mkazi wina iyambe pemphero bambo 2 hours winayo mpakana ameni ali busy baba iya mupeze nthawi yapadera akuluakulu mwandimva basi mpakana 1 hour 2 hours pemphero yokuti mukukagona muli pa bedi wina mpakana kugona kukudandaulani nsoni. Ambuye akuthandizeni. Haleluya. Tipemphere bwanji endi kumapetoko pemphero dzimveka kuti mukuthokoza kumapetoko tinakamba zosowa dzukulu ndi 4 ufumu wa Mulungu timasowa ife chakudya timasowa ife chikhululuko ende timasowa ife chitetezero. Kumapetoko kuthokozani muyamikeni chifukwa payenera choncho ku Marko 11:24 kuti mu zinthu zilizonse mukazifunsa nkupemphera khulupirani kuti mwazilandira ende mudzakhala nazo. Ndiye timathokozeratu Ambuye zikomo
ndalandira, ntchito ndalembedwa, sindine nsolova, mwandika pa ntchito pamwamba kwambiri, dzina lanu lilemekezeke, zikomo chifukwa chakumvetsera komanso kundikweza, moti pano sindine munthu wamba, mu dzina la Yesu. Amen. Wikamawa tidzaone kuti mu dzina la Yesu. Amen. Zili ndi tanthauzo yanji zimenezi? Wikamawa kunalinji nsabatayi tanene pa biliva takhwasula ife lero pompa nkora mu wiki imeneyi. Mundilole mwana Mulungu tiombe nkora osati ndamaliza prayer, koma ningomba nkora mu wiki ine fa wiki amawa pali ziwiri zitatu zoti tidzimalizitse zokhudzana mpemphero. Lero nimafuna kuti tiombe nkora pa subtopic yonena kuti kupemphereredwa. Kudziwa kuno anthu akupemphereredwa. Kumpemphera wina ndi ukamba kumpemphera wina live. Kuchitika zinthu tentoerenge ma Mulungu. Buku lija la Mafumu chapter number 4 ndikuwerenga verse number 33. Mawu otsogolera nakuti mkazi wa ku Sunemu ndi mwana wake. Verse number 33. Nalawa Elisa nalawa Elisa nyale yanga siku wala bwino ndigwire dere. Oh hallelujah. Oh hallelujah. 33. Nalawa Elisa nadzitsekera awiriwa napemphera kwa Yehova, nakwera nagona pa mwanayo, pakamwa pake pakamwa pake, komanso maso ache ndi maso nadzifananitsa pa iye ndi oh hallelujah, hallelujah. Ndi mnofu wa mwana unafunda. Pamenepo anabwera naenda nyumba shauku kamodzi, nakwera nadzitambasuliranso pa iye kawiri, natsegula pakamwa mwanayo maso ache. Pamenepo anayitana Gehazi nati, kayitane Sunemu uja. Namuyitana, ndipo analowa kuli iye. Anati, nyamula mwana wako. Iye nalowa, nagwada pa mapazi ache, nadziweramitsa pansi, nanyamula mwana wache namuka. Atate wathu wakumwamba, ndinu wamkulu, odabwisa, wamphamvu zonse, mwini chilengedwe chonse ndinu, kalonga wamtendere. Tilinso pamaso panu, lankhulani, dzudzulani, chenjezani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, kupemphereredwa. Kudziwa kuno anthu akupemphereredwa. Zinthu zina zimene akuchita anthu zam'maganizo mwawo, zinazi zongotsanzirana. Pena nimamva chisoni. Pena believer ine zimandikhudza. Pena nimadabwa nazo, kodi idzi nzambuye zimenezi mene kuchitiramo nzambuye idzi. Ndimafuna ndilise khwerere kwa azimayi, ndichite chakudandaulirani azimayi. Ndinu achangu kwambiri pakupemphereredwa, simumachedwa. Pakabwera mneneri pa mtunda paja simumachedwa kuthamanga kupemphereredwa. Akanati kuti munthu amene apemphedwa kwambiri tsitsi yake simamera m'mutu, azimayi ambiri akanakhala mpala.
ena mitu yanu yagwidwa ndi anthu 80 kupemphereredwa ndi anthu 80 mukadakhala mmutu mwanu tsitsi mulibe akabwera uku munkakonko akabwera uku munkakonko akabwera uku munkakonko ena nomakumana nazo mwapempheredwa moyipa kwa mpiri musamale biliva tukumona ife apa Elisa ipemphero la Elisa chimene mzimu adamuuza mwansanga kwambiri mopaza Elisa ndi mkazi wa ku Sunemu. Mkazi wa ku Sunemu adansamalira mtumiki pofuna kuchoka adafunsa tikuchitira chani mzimu adanguti ndimakhala pakati pa abale anga ndiye Gehazi adati alibe mwana ndiye mtumiki wa Mulungu biliva adalengeza kuti chaka chamawa nyengo ngati inoyo udzakhala mwana. Kenako mayi uja adakhala woyembekezera ndikubereka mwanayo. Mtumiki uyu anachoka nkupita kuphiri kwapemphera mwadzidzidzi mwana uja anadzapita kuti bambo ake anadzayamba malungo. Kenako bambo ake adantumisa pabulu kupita kwa mayi ake. Atafika kwa mayi ake sadachedwe mwanayi adamwalira. Atamwalira mzimayi anadziwa amene angatithandize ndi mtumiki yemwe uja. Nawo adakwera pabulu wake nkuthamanga kuphiri kumene kuli Elisa. Atafika kuli Elisa adampeza Elisa ndi Gehazi akupembedzera. Elisa nkuti Mulungu sadamuuze chachikulu chochitikacho. Ndiye Gehazi adatumidwa kuti pita ukamufunse mzimayi yakubweroja pa bwanji. Bible yakunena kuti atapita Gehazi kakumana naye mkazi wa ku Sunemu kunjira adamuyankha kuti palibe chimene chavuta koma ndikufuna munthu wamkulu, ndikufuna bambo ako muzimu. Atafika pa Elisa adadzigwetsa pa miyendo nayamba kulira, mbuyanga sindakupempheni mwana, ine ndidangukudyetsani, ndidangukumangirani nyumba, ndidangukupatsani pogona pabwino, koma sindapemphe mwana. Mudanena nokha kuti chaka chamawa nyengo lino udzakhala mwana wa mamuna, chimenecho Mulungu adachilemekeza, koma chondikhudza mwanayo panopa amwalira. Kodi mudangondisiliza anthu nkumandiona ndi mwana kwa tsaka dzochepa, kenako andione sopanda mwana ndikupita kansiya kumanda. Kodi ine ndidakupemphani mwana, bora ndikadapanda kubala koposa kubereka mwanayo nkumwalira. Dzandikhudza mbuyanga moti malirowo ndagoneka pa bedi lanu, ali ku chipinda chanu chosanja. Mbuyanga mzimayi adalira. Malemba onena kuti adatumidwa Gehazi, tenga ndodo ishi, thamanga nayo ndodo. Ukafika ukayike ndodo pa mwana omwalira akakhala bwino, thamanga ni ndodo. Koma langizo langa ndi ili, ukakumana ndi anthu akakupasa mono sayangi, usalankhulitse aliyense, unkumkazi mpaka na nyumba. Gehazi aitenga ndodo. Tsopano mkazi wa ku Sunemu akuti ainiyo sindikusiyani, chifuka ntchito nje kulusiku kufunika spiritual son wanu kuti kumutsagane naye. Ine ndikakamire niyo chifuka pali inu pali Mulungu uja ndi mwana. Nkhani ili kunyumba kwanga njaikulu, mwana ndansiya auma. Gehazi ine sindikunkhulupirira, pali Elisa ineyo ndikuona choncho kuti pali Mulungu. Tiyeni limodzi dadi, tiyeni limodzi tonse. Ndiyakuti Elisa adanyamuka ndi mkazi uyu wa ku Sunemu kutsika mphiri nkuti Gehazi atapita kale. Ndiyakuthamanga Gehazi ndi ndodo. Ndiganiza kuti sadasunge pangano. Pesa nandiye nati alo tupita kaukisa wakufa mzimayi uja mwana wake afa. Mayiona ndodo tukaukitsa lelolo, tukapereka moyo kumeneko, nzija zimandidabwisa kuti bwerani tidzakumane ku bingu tifuna tidzapereke moyo. Dzinadzi ndzadziwanda idzi. Bwerani tikupana kwakuti crossover athu tukachita zakuti kodi ukachita ndi Mulungu ndinu. Pena akamalengezesa ma TV muzikhalako ni mafunso, muzikula muzimu. Akamalengezesa ma wireless bwerani kuno kudzachitika zakuti kodi kukachita ndi yeye kapena Mulungu. Mumangopita kulikonse basi. Ena dziwanda zidakulowani malo amene mudapita mudakopeka nkulengeza, muzisamala kwambiri.
Bhaibhuro kunena kuti arafika Gehazi tenga ndodo kuponya pamwana paja sadzadzuka, kutenga ndodo kumenya maliro sadzadzuka, kutenga ndodo ndiganiza mwana uja adamenyedwa kwambiri ni ndodo sadadzuke. Kenako uyaruka nyumba kuthamangaso ndikamuza Elisa kuti dzavura ndadakumana pansi gulu banja ndi bwana mwana amene aferamu angadzuke nsobi mena lilimu sangadzuke. Bhaibhuro kunena kuti adafika Elisa, verse number 33 metawerenga ichi. Adafika Elisa mkulu wa nyumba muyang'ana mwana kumgwira munthu wa Mulungu ali nyumba kupita saidi upita mbaliyo prayer wako ibweni upita konayo upita konayo pemphera kulengeza upita konayo kupita konayo kudzafika pa mwana nkudzakhudza mwanocha umpempherera ndiukamba sakupemphereredwa ndiyatopikira lero ndakumamba kudamulankhula kuti uyuyu akufunika uyu kamwa mphuno ushu mimba ye adaugonera mtembo pakamwa pa Elisa ndi pakamwa pa munthu omwalira. Mphuno ya Elisa ndi mphuno ya munthu omwalira. Chipumi cha Elisa chipumi cha munthu omwalira. Mimba ya Elisa ndendende ni mimba yake. Haleluya! Ndakupemphera mtumiki Mulungu adamuza choncho. Bhaibhuro mulibe ngakhale mmodzi amene adapemphera ngati Elisa chonchi adachita kumvumbulutsira ndi yawe. Pemphera chonchi lero malirowa adzuka, pemphera chonchi lero malirowa akhala mmoyo. Adauzidwa ndi Elisa yekha pange choncho. Mimba ni mimba, pakamwa mpakamwa, mphuno ndi mphuno. Adapemphera kuti thupi la mwana lidafunda nayamba kuyasamula pompo nadzuka nakhala tsonga namuza Gehazi kamuyitane mkaziyo. Adabwera adampasa mwana wake wamoyo nagwada nalemekeza nachoka kupemphereredwa. Lero dzichulukirenji m'mabwalalamu maministemu ati ndifuna ndikupempherere ngati Elisa. Akuwuzidwa ndi mzimayi uyu udadali mwana wa mamuna uyu, akuwuzidwa ndi mzimayi gona. Lero tipemphera ngati Elisa lero pakamwa mpakamwa, mphuno ndi mphuno. Tipemphera ngati Elisa pano mawu sakumveka koma kumsonkhona milomo. Tipemphera ngati Elisa pano mimba ni mimba. Tipemphera ngati Elisa pano dzutha bwanji apa mzimayi atagona chagada anguti praise God. Kodi praise God dzuchitika dzadziwanda. Praise God pamene afuna kugone. Praise God kuti sunga chikankhe kanchotchuka bwanji chimtumikicho chikankhe chifukwa chikuyusidwa ndi ziwanda. Musamale popemphereredwa, musamale. Ena makwita tabwera mwina moyima kutsogolo ndiyamba kupemphererani dzanje kubwera kugwira bere. Praise God. Oh hallelujah. Jesus out. Kuti bere yarani mugwira bere muri kakaka pa bere. Ndi mtumikidi wa Mulungu uyu ngwa kunyanja ali kakaka pa bere nzima nayenso nzima nguti I receive. Ukuchita receive chani? Musamale nkupemphereredwa dziwanda dziko lawani mupanga receive chani? Eti mpaka na mkono kutsika akungwira mmimba, mpaka na ena kupemphereredwa ndikugwiridwa malo obisika. Nzima yali tondoviro, nzima yali mbwi, nzima yali zi. Amen, amen, amen. I receive man of God. Amen, amen. I receive man of God. Amen, amen. Simungadzuka asimayi. Asimayi ambiri agonedwa, asimayi ambiri agwidwa malo obisika, asimayi ambiri achidwa chipongwe, ndikuti asimayi ambiri. Ndilizepherere kwa asimayi. Ndikudziwa kuti mufi kubaya sene. Ndi angati amene mwagwiridwa malo osenera kugwira. Ndi angati amene mwagonedwa ndi ana Skefa wazitchangata neneri asalanenera Mulungu wochokera ku nyanja akugonagonani akuchitani zoyipa. Pano mmadzimvera chisoni zonadi mtumiki wina adandigwira posenera kugwira. 2025 musalole zibwana zimenezo. 2025 musapangidwe chipango chimenezo. 2025 galamukani tsegwani maso. 2025 lemekezani mutu wanu. Si aliyense kugwireni, aliyense kugwireni mukulandira ziwanda. Zimandikhudza ena malo mopemphereredwa kumenyedwa mapama ati mudzina la Yesu munthu kumenya kagwanga tikuja pi Rapapapapapa repepe chibhakera mpaka na mutu muti adakuzani ndani kuti dzipemphana ndi zibhakera
Bible nabanje kodi wina dwala adzitanira akulu mpingo ansanjike manja. Kusanjika manja ena kakugwira kuchita kukufinya mutu kupweteka kandi khosi kukufinya ndikuyamba kukugwedesa in Jesus name. Bede ngati ukudwala dzino mpaka na dzino kupweteka kuposa bendo wabwerera khosi kuwawa mutu kufinya mutu kumva kupweteka bede ndinene inu kwa inu mumapempherera ena simphamvu zanu machiriso. Sanjikani manja badwala kuchiza mpa Mulungu osamafinyana osamagwedezana osamachitana chipongwe osamamenyana tikati kupemphererana tingosanjika manja kodi ni mawu a Mulungu. Kungosanjika manja basi dzovomerezeka kusanjika manja osati zathu mene mukungwedezera munthu angachifute mwagwedeza kwambiri mene mwamfinyira mugazi angachifute mwafinya kwambiri. Ena kukalipa kupemphera kutha kukupemphera kunkhope konse kumalovu kunkhope konse zona ndaona ena mpaka nakutenga madzi mkama ndikumafaira anthu aja zona zimene zasunyanso mene uve. Ena mpaka na kumwesedwa litsiro mtumiki atha kusamba ndikumamwesa anthu tamwani kuti muchire. Ndi matenda amene achuluka masiku anowa BP, sugar, asima, kuphwanya kwa nsana, kupweteka kwa mimba, kupweteka kwa diso, kupweteka kwa mkono, thupi lonse ngupweteka pita kuchipata kuti matenda olibe. Ndi akakupeza gula tibwanja aumwe madzi ochoka mkamwa mwanga. Amwa mkamwa mwache ndikuza kuti tsegula pakamwa akuchoka mkamwa mwake akupita mkamwa mwako. Ati madzi amene angoyeresedwa. Usamwe zimenezo. Ena kumangidwa nkhosi, ena kumangidwa myendo, ena akuchitidwa nyasi ndiliza kwerere kana azibambo takanani achitsikana takanani azimayi takanani kupemphereredwa musamale kwa mpiri musamale. Gehazi adathamanga nayo ndodo palibe chidachitika. Bale wina ku Mozambique na ndidalisa mutumiki wacha ku Mozambique ku group Jayanko Mario akuti anthu ambiri kumagwisa ntchito dzinthu dzakale. Masiku anonso ni masiku enda ndi ndodo anu. Ndi masiku enda ndi ndodo anu. Ndodo ndi kale nthawi ya Moses. Leronso kwenda ndi ndodo kwina kuli kwaso ndodo panjinga ndodo dzimitengo panjinga mpaka ufuna uranina. Ndodo ya irisa dani ni tanthauzo. Ndodo ya Moses dani tanthauzo. Moses akapeza kuti madzi adzaza. Ndodo ya Moses akangomenya madzi kugawanikana. Ndodo ya Moses pa thanthwe popanda madzi akangomenya thanthwe madzi akapezeka pa thanthwe. Ndodo yanuyo mungamenye naye pa thanthwe. Ndodo imeneyo madzi nkuoneka. Ndodo wanuyo mungamenye madzi nkugawanika. Lero tili ndi Yesu, tili ndi Mzimu Woyera. Tidziyenda ndi Yesu osati ndodo. Tamasiyani dzimitengo kudzimangira panjinga moto ena mpaka na minibus. Ndodo yanga ndodo munkanayo kuti ndodo munkanayo kuti adawuzidwa ndi achina Elisa. Gehazi nchimwana ndodo sidapangekano. Mtumiki wa Mulungu adabwera sidagwirisa so ndodo adasiya kudangopemphera kulengeza kuti moyo bwerere mwana adakhala wa moyo. Kupemphereredwa ndikunena ndi angati akundivomereza abusa khosi yange kuwawa kupemphereredwa. Ndikunena ndi angati amene achayidwa fight kupemphereredwa. Ndikunena ndi angati agwiridwa posanena kugwira kupemphereredwa. Ndikunena ndi angati amene agonedwa chifukwa cha vuto kupemphereredwa. Ati nditsegule njira ndine kupemphereredwa. Khalani maso azimayi. Dziana dzasikeva dzadzuka dzina dzakunyanja. Dziana dzasikeva dzadzuka dzikugwirisa ntchito mavesi koma nzotsika kunyanja dzikupanga chigololo malo oyera. Ndimati mukhale maso mutu wanu muulemekeze. Si aliyense udzikupemphererani. Dzilemekezeni azimayi, dzilemekezeni mabirifa, dzilemekezeni ana Mulungu, dzilemekezeni. Akamba kukupemphera kona kuti mkono wacho kufika pabere nthamangise. Muze kuti choka chiwanda. Olopali pagulu chokapo asakupemphererenso. Mundigwira bere wayi. Ndakuza ndi bere yange kuwawa. Olomuli awiri. Kuti pada sinimapanga. Pada ndiyo khumudisa Mzimu Woyera, ukhumudwe zeni Mzimu Woyera. Choka
chiwanda cha munthu ulape mamusoro ulape ndipo siye chibwana mulungu akukantha. Tadzuka nazimayi, tadzuka. Muvi wachibonyeponye. Ndiloleni kuti ndipite kona lina. Mande tidzaonane pano. Pastor Juma tatengani malo wa mu weekend imeneyi. Haleluya. Atate kudziko kuno anthu akupemphereredwa. Tithandizeni kuti tigalamuke, kuti tizindikire iwo amene mwatuma ndi iwo amene simudatume. Mwana wanuyu ndimbona kundivomereza kuti abusa ndaona zinthu, ndachitidwa zinthu. Pamene akupepesa, pamene mwantsegula maso, tithandizeni tonse m'dzina la Yesu. Oyera mtima tankhe kuti amen and amen.